MSFJ. Montagnards Stand for Justice in the Central Highlands of Vietnam. Ơ phung ayŏng adei, phung đăo leh kơ Krist ti ala Việt Nam, leh anăn tar ƀar wăt čar Mi, Australia, Canada, leh anăn tar ƀar lăn ala. I call you all my brother and sister in Christ in Vietnam, entire world, Australia, Canada, and everywhere. I tell you good news today. Kâo čiăng hưn kơ diih sa klei mrâo mrang jăk hruê anei. Before that, I give you a little short how we have the gospel come to Vietnam. Êlâo kơ klei anăn, kâo čiăng hưn kơ diih si ngă drei mâo hĕ klei mrâo mrang jăk truh Việt Nam. Through this history, mơ̆ng klei hưn kơ klei yăl dliê anei. 1929, Gordon Smith and Laura both come to Central Highland of Vietnam. Snăn thŭn 1934, snăn mâo ung mô̆ digơ̆ khua pô mtô mơ̆ng čar Mi, Gordon Smith leh anăn Laura. Digơ̆ hriê ti ala kngư Việt Nam ba klei mrâo mrang jăk. And Montagnard ancestor give our property, the land, probably about 5 acres at the 14 Boulevard at Buôn Lea. Snăn yơh phung aê aduôn anak čư̆ čhiăng drei brei lăn êbeh kơ 5 hectar. Leh anăn ti êlan 14 Boulevard, jing êlan prŏng đuĕ nao kơ Sài Gòn, ti Buôn Lea. That property, we build the Montagnard Church Longhouse. Leh anăn tinăn yơh mdơ̆ng sang Aê Diê ngă hŏng sang hlang. The second house of the church, concrete by French style. Leh anăn mâo sang Aê Diê tal dua ngă hŏng sang xi măng, msĕ si rup phung khăn Prăng, phung Prăng ngă rup pơdô kơ sang anăn. Then 1966, we have another church built by American missionary and the Church of Christian Montagnard. Leh anăn sang Aê Diê tal tlâo, jing sang Aê Diê phung tue, phung American, leh anăn phung anak čư̆ čhiăng drei mdơ̆ng sang Aê Diê tal tlâo ti Buôn Lea. The church existing because 13 American missionary give their blood, sacrifice their life because to save, to bring gospel of Jesus Christ to all of you and I. And the blood of Jesus Christ, He Himself redeemed us from the sin. Then we become a Christian. Snăn, drei lač jăk kơ Aê Diê, mơ̆ng 13 čô êrah phung missionary, digơ̆ djiê tuh êrah kơ klei mrâo mrang jăk. Leh anăn êrah Yang Yêsu Krist bi tui drei. Snăn hruê anei drei jing anak Aê Diê. This blood already cry from that center to God the Father. Kyua anăn êrah phung kpă anei hia mơ̆ng ala kngư drei truh kơ Aê Diê pô. June 27, 2019, snăn mlan 6 hruê 27, thŭn 2019, I had a four pastor from Ohio drive 8 hour. Pastor Sander, Pastor Hall, Pastor Larkin, and Deacon John come to visit to North Carolina, Greensboro, Raleigh, and Charlotte. They give the belief that we are together pray for the last day before Jesus coming. Snăn digơ̆ hriê 8 mmông đĭ êdeh mơ̆ng Ohio. Pă čô digơ̆ khua pô mtô Sander, khua pô mtô Hall, leh anăn khua pô mtô Larkin, leh anăn khua sang yang John. Digơ̆ weh ti krah sang Aê Diê, ti Greensboro, Charlotte, leh anăn Raleigh. Digơ̆ sa ai đăo hlăm hruê knhal tuč Khua Yang srăng trŭn, snăn klei bi êrâo srăng truh kơ Việt Nam. My brother and sister, join us. The President Trump visit Vietnam by invitation of the Hà Nội. Snăn knŭk kna President Trump, knŭk kna čar Mi anei, khua Mi Lčil, mâo leh klei jak, leh anăn gơ̆ nao leh ti Việt Nam tui si klei jak phung Hà Nội. That is, I would like all the Christians from America, please come visit your beloved sister and brother, Christian and suffer poor in Vietnam today. Kyuanăn yơh kâo iêô mthưr jih jang phung sang Aê Diê tue gar nao čhưn ayŏng amai adei diih hlăm Krist dôk hlăm klei knap mñai ti Việt Nam. Digơ̆ dôk čŏk hia čiăng kơ klei êngiê kyua klei đăo. Today, I would like you to pray and to join me to God who is wonderful God. Kơ Aê Diê, jing Aê Diê pô yuôm bhăn, the God the Counselor, leh Aê Diê jing khua kčĕ, jih jang diih phung kiă kriê hlăm knŭk kna, diih čiăng snăk klei kčĕ mơ̆ng Aê Diê pô myang. All of you, the power authority in Hanoi, you really want to have advice from the Lord of Jesus Christ. He love you. Leh anăn kơ jih jang phung ƀuôn sang, Aê Diê jing Ama pô myang, pô bi hlao, pô bi juh, pô bi hdĭp diih. And all of you, a congregation, all the people in Vietnam, God is my Almighty. He had a power to give you healthy, to save you, to give you a new life. Leh anăn ñu jing mtao klei êđăp ênang, that he is the King of Peace. Klei êngiê kơ Việt Nam, klei hdĭp kơ Việt Nam, kâo amâo đăo ôh hŏng êlan mkăn. The same thing the President Trump bring peace Israel, Jerusalem, the capital of Israel. Msĕ snăn mơh khua Michel Trump, ñu jing sa čô ba atăt leh kơ ƀuôn Jerusalem jing ƀuôn prŏng kơ phung Israel. And God will use him today. If you pray, Aê Diê srăng yua ñu hruê anei. As Hanoi will be invite him and come again and to call peace for our religious belief in Vietnam. Leh anăn Aê Diê srăng yua ñu, srăng ba klei êđăp ênang, iêô mthưr kơ klei êđăp ênang kơ phung sang Aê Diê drei ti Vietnam. One more time, I would like invite all the American Christian around the world. Please come to visit your brother and sister before the Jesus coming again. Snăn kâo iêô jak jih jang phung đăo tar ƀar čar, brei nao čuă čhưn phung găp djuê ayŏng adei diih dôk hlăm klei knap mñai, čŏk hia, ur krao kơ klei jăk jĭn kơ klei êngiê ti Vietnam. I am so appreciated. Thank God for all of you joined me today. I hope this word call and you will stand by, pray to God and believe in Jesus Christ and Holy Spirit will give you peace. We are one of God, one of Holy Spirit, and one is the living Word of God. Snăn kâo akâo kơ jih jang diih, hŏng anăn Aê Diê Ama, hŏng Aê Diê Anak, leh anăn Aê Diê Yang Mngăt Jăk, leh anăn klei bi mguôp sa mơ̆ng sa klei đăo kơ klei Aê Diê blŭ. I would like to say thank you. Thank you very much. Snăn lač jăk, lač jăk kơ jih jang phung dôk mơ̆t.